Үүммүт үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, тэтим чааһын иһинэн тахсар оптуорунньуктааҕы байанай биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги ааспыт сыллааҕы бул дьылын түмүктэрин туһунан, быйылгы былааннарын туһунан кэпсэтиэхпит. Онон аан биһиэхэ оттон бүгүн икки ыалдьыт кэлэн олороллор, оттон студияҕа үлэлииллэр режиссердар Николай Слепцов уонна Мария Новгородова, редактор Альберт Капрынов саҥарабын. Дьэ, ыалдьыттарым оттон Саха Республикатын булка уонна булт ресурсатын харыстааһыҥҥа департаменын салайааччытын солбуйааччы Егор Дьяконов уонна сүрүн специалист Анатолий Попов. Дорооболорун улаттар. Үтүө күннэ. Кэпсэтиибитин оттон ханатабын. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 32 00 66 32 11 66 диэн нүөмэргэ кыратык тохтуу түһэн бараҥҥыт кыттыһаарыҥ. Истээччилэрбит оттон бул тиэмэтигэр мэлдьи ыйытыылаах буолааччылар, онон кылгастык, чуолкайдык сэргиир ыйытыыгытын биэриэххитин оттон хоруйдуохтара бэкэрин олорор дьон. Чэ, Егор ыйыттан хаҕылыахха. Чэ, былырыыҥҥы оттон үлэ-хамнас сүрүн түһүмэхтэриттэн санатара туох хайдах үлэ-хамнас ааста? Так, үтүө күнүнэн өссө биирдэ бу телевизорынан көрөөччүлэр, радио истээччилэрэ Оттон биһи үлэбит оттон былааннаммыт курдук бу булт чааһыгар министерство үлэтин булт чааһыгар оттон былааннаммыт үлэ барыта орун оннугар буолан ааста. Онуттан бу туох баар сылларбытын, соруктарбытын барытын ситистибит. Онуттан биһи основной биир улахан кыайыыбыт диэн бу маайга былырыыҥҥы сыл ыам ыйыгар стратегическай сессия ыытыллыбыта. Онно булланыттан бу по формированию проекта концепции развития охотничьего хозяйства в Республике Саха-Якутия до 2035 года. 2005 сылга диэри диэн ол түмүгүнэн бу стратегическай сессия түмүгүнэн биһиги бу туох указ оттон Ил Дархан ыйааҕын ылынанан турабыт. Онтон бу декабрь ый ахсынньы ый 16 күнүгэр биһиги ыйаахпыт баттаммыта. Бу концепции, об утверждении концепции развития охотничьего хозяйства в Республике Саха-Якутия до 2035 года. Диэн онуттан биһиэхэ кэккэ бу Саха сиринээҕи хокуоммутугар бултун хокуонугар кэккэ уларыйыылар бааллар. Онтон бу биэрэбит түмүгүн ортотун диэкиттэн сиһилии үчүгэйдик эмиэ иһитиннэриэхпит. Тобупсу үлэ барбытын хааммытын иһиттэххэ биһиги бу булт охотничий надзор түмүгүнэн оттон уопсайа 1400 то 1500 курдук рядовой мероприятие буолан ааспыта. Ол түмүгүнэн оттон уопсайа 1832 нарушение булуллубута. Тыһынча, 1500 курдук нарушительга бу административнай эппиэтинэскэ көрө хайаабыттара, тардыл тардыллыбыттара. Оттон ону тэҥэ буоллаҕына уопсайа 215 орудие охоты, незаконно орудие охоты былдьаныллыбыта, продукция охота 69, онтон 11 материал нарушение права охоты 27 материал бэриллибитэ мировой сутка, онтон 11 материал на возбуждение уголовных дел бэриллибитэ. Онтон туох бултааһын регулирование чааһын эттэххэ буоллаҕынаттан Бу ону тиийэхинэ маны чопчулуоххара бу тыһынчаҕа 132 буруйу киһи бириидэммит диэн буоллаҕа дии. Мин көрдөхпүнэ сыл аайы аҕыйаан иһэр курдук дии. Биһиги былырыҥҥы сылтан нарушениебыт оттон элбээтэ. Ол курдук былырыын балтараа тыһыынча буоллаҕына 23 сыл түмүгүнэн быйыл буоллаҕына 1800 уже курдук буолла. Уопсай тенденция иһимир холобур түспүт бу 215 саа диэн урукку сылларга туох курдук буолар этэ? Биһиэнэ буоллаҕына основной били протоколларбыт икки чааска арахсаллар. Ол курдук оттон буоллаҕына бу за невозврат разрешения на добычу охотничьих онтугабы буолан биһиэхэ показатель бүтүрдүк холобура эһэп ити бу разрешениелар хайаан даҕаны бэйэтэ сөптөөх бириэмэтигэр төннүөхтээхтэр. Такынан баран буоллаҕына биһиги бу именно бултааһын ити хотугу дьиэ сылдьан булуллар нарушениеларбыт оттон конечно аччыллар. Ол буоллаҕына сүрүн төрүөтэ буоллаҕына оттон Биһиги квотабытын оттон бир бу разрешениеларбыт элбэх түҥэтиллэр. Ол курдугуттан уопсай былырыҥҥы түмүгүнэн 60 тыһыынча разрешение түҥэтиллэн турар. Ити буоллаҕына туох баар туйахтаахтары, куһу, бөрөнү барыта холбоон онно тэтибэтэ уонна оннотон биһиэхэ сөптөөх профилактика үлэтэ бара турар. Бу постоянно нэһилиэнньэ кытта үлэлэһэбит. Отон дьон билигин холобура уопсайынан рейдылыы да таҕыстаххына туох баар докумуоннара барыта баар буолар. Мин бу хасаттан бу Анатолийдаагытта эрийдэҕим иһэддьиһэн турабын чахчы холобур түбэспит это түбэспит диэбин бэри көрсүбүт дьоммут бары кэриэтэ туохтаахтар дии. Бары үксүлэрэ дөкүмүннээхтэр бары Тука ти хааска кэмҥэ холура тугу били көҥүллэммэт ньымалары тутталларын сөбүлүүллэр. Ол били туох электромоногу тутталлар диye онтукаларын кыайан били хайаабаттар хин бир тутта тураллар. Онто дьон барыта били духовой моногу сүрдээх хатаабат, хайаабат. Ол иһин ол электромоногу иһин бир тутта хатыыллар. Ол иһин основной саас игин ти кэһии онтон иһин тахааччы. Ити холобур электромоногу туһан иһин хас сылга сылга барбат буоллаҕа диэбитэ штраф төлөнөр буоллаҕа. Онно ити туох бобуулаах ньыма диэн запрещенные способы охоты диэн итиннэ туох бултуур право быһыллар биир сылтан икки сылга диэри. Те основном биир сылга диэри быһаллар. Онтон бу тыһынчаҕа сүүстэн тахаттан хүрүннээн ханнык быраабыланы кэһэллэри сокуон өдү? Онтон биһини остон основной ол бу туох Сорох отон сирдэргэ бу көҥүлэ суох сылдьааһын буолар. Уонна оттон буллаҕына били бу транспортнай средствоҕа холобура массыынаҕа буоллун, моторга буоллун, бурааҥҥа буоллун били сааларын расчехленный виде дьаһадьар буолаллар. Онуттан эмиэ ити сүрүн ити нарушениелар бу курдуктар. Дьиҥэр бултуур иҥгэ киирдэххэ хааны чохолуттан хостуохтааххын диэн. Транспорттан түһэн баран Транспортга иһигэр олорон барыта чохолго буолта. Уонна чохолго буулдьата суох буолта. Иитиллибэтэх буолунна да саата. Отон дьиҥэр ол ону киһи барыта билэрэ буолуҥ маттан умнан кэбиһэрэ хайыыра буолуон сөп буоллаҕа дии. Отон культура охота диэн бар бар буолуохтаах хас биирдии булчукка. Онтон бравону барытын тутуһан хайаан холобура тон сирдахтык техника безопасности. Бу 11 дьыла суукка барда диэтин дии. Ох, сүүрбэ хэттэ. Сүүрбэ хэттэ. Мировой суукка барда диэтин. Мировой суутка ити нарушение права охоты. Ити бултуур бырааптара туох бултуур бырааптара быдьаныытыгар диэн. Ол аатыттан бииртэн икки ити буоллаҕынаттан запрещенный способтар ити ньымалар диэби курдук ити же транспортка жиддьаһан электромоногу туттааһын диэбит. Онуттан биһиэхэ 11 уголовный, атын на возбуждение уголовных дел 11 дело барбыта. 11 дело. Ага. Тон итиннэ оллааныттан араас туохтар биир инциденнэр бар буола тураллар. Ол курдуктан хокуннай хоқтук оттон эһини бултааһын, тайаҕы бултааһын, ону холобура биһиэнэ ущерб буоллаҕына сыра төрдүн тыһынчаттан Түрдүн бестен. Түрдүн бес тыһынчаттан таха буллаҕына. Ол онтон холобура оннооҕоллор ол курдуктан холобура биир туртас уголовное дело буолбатса потому что 290 статьянан именно такса буллаҕына 900 методика быһыытынан түрдэн тыһынча онтон буоллаҕына ити эһэни туоҕу тайаҕа бултаатаххына сразу автоматически эмиэ туох 250 статьянан туох уголовное дело тардыллан сөп диэкит. Холобур туйахтааҕы өссө киһи хайыыр буоллаҕына эһэҕэ түһүрдээҕин лицензия оҥорон биэритин бэрээдэгэ баар буолааччы дии. Эбэтэр холобур бу киһиэхэ киһи ыксалтан дуу, олоҕун көмүскэнэр сыалтан дуу били бултаан кэбистэҕинэ регулирование. Регулированиенан барааччы дии. Регулирование хокуону уларыйбата быһылаах дии. Так, оттон биһиэхэ бу атырдьах ыйыгар буквально биһиги бу саас кэсэппиппит патадиал берт. Ол кэсэппитин кэннэ харазы бу үүрүлэх туох сонун кэлбитэ. Ол курдуктан биһиэхэ бу сентябрь ыйтан ыла регулированиенан буоллаҕына урут биир үс күн диэн этэ дьэ бултааныһа ити эһэни буллун бөрөнү бултааһын регулированиенан билин буоллаҕына ити срокпут уһаата. Ол курдук үс күнтэн биир ыйга диэри уһаан биэрдэ. Оннотон төрүтүгэр буллаҕына эмиэ предотвращение предотвращение угрозы жизни и людей диэн эмиэ баар. Ол таһынан буллаҕына эмиэ холобура тыа кыылыгар холобура бу бөрөлөр непосредственно ди ну туртаһы иин холобура бултуллар атан тардаллар ол курдук итинэн буллаҕына эмиэ бу актанан зафиксированан итинэн эмиэ туох решение баһарыы тахсар холобура Бэрэ мин өйдөөбөтүм ол аата мен олоробун уонна бу эһэ хара тыа кыылын тайахы тардыбыт оччоҕуна дьэ кинини бултаһыахха наада диэн эмиэ бултаһыахха сөп диэн биир основание эбии көрүллэн көрүллэн биэрбитэ оттон норуот хаһаайыстыбатын били кыылыгар сүөлүгэр табаҕа ынахха сылгыга Оттон норуот хаһаайыстыбатын туоҕар эмиэ тан хин биир били холобура обычно сайылыктарга иин киирэр була вот эти эбэтэр була канибаза тастыыр хин биир хайаан дааны киһи бар булар онуттан хин биир ол же киһиэхэ бу же кылбыт эһэбит эмиэ бу куттал үөскэтэн аттаһын биир эмиэ уже биһи таһаара олоробут. Именно сельхозживотным диэн ох эти федеральный били туох МПР МПР приказывает Минприроды России. Ол иһин тынник уже барыллыбыт. Полномочиялара тустуһунан холобура ити уже дьиэ кыла буоллаҕынаттан народное хозяйство диэн буолла уже Минсельхоз боппуруоһу буолан тахсар. Биһиэнэ буоллаҕынаттан чисто туох бу бэйэбит охотничий ресурсы диэн. Вот хаһан эти киин регионнар били шакал эҥин араас кыра бөрөлөр эти барааны ген тардалларыттан ылтаан эмиэ холобурунник кэккэйдаан тардар түгэннэр эмиэ баар буолааччы онтон ыл хеттерин ыйытабын буоллаҕа дии. Хеп оннотун бу тыһынча аҕыс сүүстэн оттон ти суукка барбыта отучча эрэ буолбута ол чахчаҕай үчүгэй дьыала буоллаҕа дии. Атыттар бар административнай тугунан Административный, ага, штрафынан, либо предупреждениянан оттон ограничить буолаллар. Сэрэтии ханнык түгэҥҥэ бэриллэр этэй? Сэрэтииттэн бастакы хырыыга буруйу кэспит буоллаҕына. Отоҥномон бастакы хырыыга ол тайаҕын өрдөхпүнэ бастакы хырыым диэбэт буолла. Отон уже ущербтаах ущербтаах буоллаҕына хоромньулаах. Хоромньулаах. Все, баттон үчүгэй. Аны туран бу күөх төлөбүр диэн баар. Зеленые платежи диэн, ол эбэтэр бу ыстарааптан туохтан киирбит хаччыны туох арачы экологическай экология хайысхатыгар тутталлар ити. Хайдах быһыылаахтык оҥоһулларый? Ханнык хайысхаларга ити хаччы барарый? Те сүрүннээн ити хыала хоруга били туох на ликвидацию накопленного экологического вреда диэннэн диэҥҥэ туһаайыллыбыт ити туох хокуон быһыытынан били ити свалкалар игин ликвидация тон манык били промышленный отходтары промышленный отходтарын диэн дии курдук ону уонна атын көрүҥнэргэ эмиэ туттуохха сөп диэн холобура То биһиэхэ в частности били на туох развитие особо охраняемых природных территорий диэҥҥэ эмиэ сыллаах руктаах көрүллэ тураллар. Комиссия бар министерствоҕа. Ол комиссия бу маннык направлениеҕа ордук наада диэн били быһаараллар. Ол быһаарыннан барар. А так основном үксэ улахан туга барта ол туох бар. Туох хоромньуну туох били туох син ликвидация накопленного вреда диэн. Онтон ол онно эмиэ били туохтар бааллар, критерийдэр, нормалар бааллар. Ол онно эмиэ барытыгар сөп түбэһиннэрэн били барар. Барыта министерство тыырар дуу бэтэр холобур бу охот инспекция улуустааҕы халаалара уонна муниципальный тэриллиилэр онно кыттыһаллар дуу? О министерство тыырар комиссия бар, министерствоҕа. Онтон улуустааҕылар туох курдук предложение курдук этиилэрин киллэриэхтэрин сөп буолар просто. Биһиэхэ маннык кыһалҕалаах маны көмөлөһөн диэтэхтэринэ. Оннук диэхтэрин сөп буолар. Тону комиссия комиссияны быһаараллар. Сөп уонна то былырыын ити биир сытыы боппуруос эһэ боппуруоһа этэ. Бугатын хүрбэ тыһынча үөскээн хаалан маннаттан кэккэ уустуктары үөскэтэ сылдьыбыта. Бөрө даҕаны хоромньуну таһаарар элбэх, бугатын 232 мөлүйүөҥҥэ тиийэ улахан хоромньуну таһаараллар быһылга эһэ бөрө диэн. Былырыын холобур тыа хаһаайыстыбата министерствотын отчуотугар итиннэ диэн этиллэр этэ. 230 мөлүйүөн диэн. Итиннэ былырыын хайдах үлэ барда? Төһө эһэ бултанна, бөрө бултанна? Так, оттон биһиэхэ бу былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн оттон хоромньубут Арыый аччаата диэххэ сөп. Ол курдугуттан буоллаҕына, былырыын ыспат буоллахпына, алта тыһыынчаттан тахса таба бултан били бөрө тардыбыт буоллаҕына сөп. Быйыл булаанаттан бу сыппыра көрдөрөрүнэн буоллаҕына 4 тыһыынча үсчэкэ таба, 290 туох 290 сылгы уонна 403 кырыыс диэн сөп. Крупный рогатый скот. Онтон бөрө дьаһыгын эттэххэ буоллаҕына уопсайа биһиэхэ 448 бөрө бултаныллан турар. Бу былырыҥҥы сыл түмүгүнэн. Онон оттон бу эһи билэргэ курдук бу бөрө бултааһыныгар республикаттан стимулирование бар. Ол курдугуттан отучча тыһыынча улахан бөрөнү бултаатаххына премия көрүллэр. Оннуттан Бөрө оҕотугар 10 тыһыынча. Бөрө оҕотугар уонна була 10 тыһыынча көрүллэр сөп. Онтон былырыҥҥы бу государственный бюджеттан республикаттан 10 миллион көрүллүбүтэ. Онуттан бу 10 миллиоҥҥа биһиги 346 тириини хомуйаммыт. Онтон бу бөрөһүттэргэ барытыгар түҥэтиллэн турар. Отон хаалбыт оҕолор 448 бөрө бултанна. Отон ити буоллаҕына хорохтор буллаҕына биһиэнэ били лимитпут бу сентябрь ыйга уже бүтэн хаалбыта. Оттон бу буоллаҕына бу сыллааҕыга уже туттарыллар тириилэр ыталлар. Атаагыттан бу эһэ чаһыгар этэр буоллахыттан уопсайа былырыын 271 решение тахсыбыта, баһаары тахсыбыта. Ну оттон буоллаҕына бу баһаарыннан 132 эһэ бу кутталы үскүппүттэрин иһин бултан ылыбыттара. Аҕыйах даҕаны эбит ээ. Ту сенен эһэни бултааһын били ыарахан хас биирдии киһи булчут хим биир били наһаа мээнэ ыллыҥ даҕаны бултаабаккын холобура дии. Оттон таһын биир элбээһин бара турар бултааһын холобура былырыын сыспат буоллахпына сыллаахха буллаҕына диэтэ 100 иһинэн бултаныллыбыта эһэ регулирование дии. Там быйыл буллаҕына ити уже статистика өтөрүнэн таһын отучча штуканан элбээтэ холобура. Оттон бэйэлэрин баҕаларынан ити туйахтаах лицензиятын курдук ылан бултуу барааччылар бааллар дэһини. Бааллар аха. Оттон биһиги бу лимиты квота быһыытынан быйылгы сылга бу сезоҥҥа 24 сыллааҕыга 3 тыһыынча курдук эһэ көрүллэн турар. Оттон онтон бултааһын буллаҕыныттан разрешение ылааһына где-то ну в пределах 2 тыһыынча иһинэн бултааччылар баар буолаллар. Итен өссө вообще урукку сыллары көрдөххө сүүрбэччэ 30 эрэ бырыһыана бултанааччы. Биһи көҥүлү элбэтэ аһатыыбыт, холобура лимитин улаатыннара аһатыыбыт төһө кыалларынан. Ол үрдүнэн иһин биир ыларын ылаллар гынан баран бултааһын олох кып-кыра буолар. Уонна билиҥҥи тугунан бу хаас эмиэ күһүн бултаа күһүҥҥү бултаабыт күһүн били көҥүлүҥ була күһүн бултуоххой буна хаас бултуоххой. Ону били хааскы биллэ быйылгы сезоммут. Хорохтор хаас бултуохтара холобура. Аны туран эһэ ахсаанын эһиги аахпаккыт Эһэ ахсаанын биология институтааҕар дии. Эһэ ахсааныттан хим биир биһиги итиннэ кыттыыны ылабыт. Тоҕо диэтэр первоначальный данныйдар биһиги бу подведомственное учреждение дирекция биологических ресурсов анкетно-опросный учет ыытар. Онтон бу обработкатын чисто бу расчет численности бу итиннэ институт биологии криолитозоны биһи коллегаларбыт биһиэхэ ааҕан отчуоттаан биэрэллэр. Оччоно дьиҥэр тыһын халбаҥнааһын баар буолуон сөп буоллаҕа. Дигинэн баран эһэ бөрө курдук ыраах айанныыр, кэлэр барар көһө сылдьар кыыл буолбатах буоллаҕа. Дигини чопчу ыырдаах бытта. Тон ону курдук. Кини тон бile основной төрүөтэ диэн ити улахан баһардар иһин бардахтарына кыратык маннык көһөн биэрэн атын били вроде арыйдаҕына били астаах үөллээх сиргэ Тыгынан баран холобур бөрө курдук көһү көһүнэн биир түүн иһигэр баран хаалбат буоллаҕа дии. Доҕоттор билигин биһиги кылгас угуйукка тохтуохпут, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин эмиэ салгыахпыт. Кэпсэтии кэннэ дьэ тохтобул кэнниттэн биһиэхэ хайаатардан эрийээрин 32 00 6 16 32 11 6 аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит биһиги бүгүн булт хаһаайыстыбатын үлэтин хамнаһын ааспыт сыллааҕы түмүктэрин кэпсэтэбит оннуттан быйылгы былааннары эмиэ ахтааһыахпыт. Биллэн турар, бу кэпсэтиибитигэр биһиги булт сокуонугар киирбит уларыйыылар эмиэ кэпсэтэбит. Биһиэхэ оттон бүгүн бу Саха Республикатын булка уонна булт ресурсатын харыстааһыҥҥа департаменын салайааччытын солбуйааччы Егор Дьяконов уонна сүрүн специалиһэ Анатолий Попов кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Бу эфиргүлбитин ханатабыт, онон ыйтылаах балаккытын эрийэриҥ диэн буолар. Былырыын булт сокуонун булт быраабылатын уон биирис ыстатыйатыгар уларыы киирбитэ, ити тоһондоргутук эттэххэ көҥүлү биэрии ыстатыйатыгар. Дьэрэ, Егор иннэ хоруйдаары туох уларыы киирбитэ, хайдах быһылаахтык уларыйда? Оттон бу былырыҥҥы сылга биһиэхэ былырыҥҥы сылгаттан биһиэхэ бу тун бу Ил Түмэн Государственное собрание депутаттарынан инициативаларынан 11 статьяҕа бэһис чааһыгар уларыйыылар киирбиттэрэ. Ол курдук буоллаҕыттан инники бу туох статья этэринэн бэһис чааһа этэринэн буоллаҕына бу нелимитируемый көрүҥнэргэ ол курдук массовай көрүҥнэр бааллар. Биһиэхэ бу туох ма көтөрү бултааһыҥҥа ол курдук бу куһу мас көтөрүн пушные виды эти саһыл бөрө кэнийэр буоллаҕына именно бу булт сезонун саҕаланыан инниттэн отучча күн иһинэн бултааһын бултааһын сезона арыллыан иннинэ эрэ бэриллэр диэн эбит буоллаҕына билиҥҥи буоллаҕыттан биһиэхэ оттон былырыыҥҥы опыт а то сенан инники сыллааҕы опыттар көрдөрбүттэринэн бу булпут сезона инникитинэн очерктар баата буолаллар этэ ол курдуктан бу сааскы сезоммут непосредственно да куспут саҕаланар да эмиэ элбэх баай киһи кэлэн разрешение көрдөөн ылаллар этэ очераттаан тураннар Онтон итини туоратар быһыыттан буоллаҕыттан бу ити статьяҕа уларытыы киирбитэ ол курдуктан буоллаҕына туох билиҥҥи түмүгүнэн туругунан бу уларытыылар уже силу киирбиттэрэ. Онтон булчуттар бастакы от ыйын бастакы күнүттэн быйылгы сыл холобура дии туох бэс ыйын онус күнүгэр диэри беспрепятственно разрешениены в свободном доступе ылар бырааптаммыттара. Наһаа үчүгэй дии. Ол курдугуттан булан Егор оны хайыахха биһи истээччибит эрийэр диэтилэр. Ону истиэххэ онтон дии халгыахпыт. Үтүө күнүнэн. Алло, здравствуйте. Здорово. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Маҥнайгы вопрос маннык. Бу дьаба браконьеры туттугут. Ата били бу өлөрбүт тыатааҕы тыатааҕы да буоллун, ким да тайах да буоллун, таба да буоллун. Бу ханна барарый? Бу этэ туга сөптө. Бастакы вопрос. Иккис вопрос. Бу холобура тыатааҕы бүке сылгытын туппут, сүөһүтүн туппут Бикиэхэ государство да эһиги ду тугун төлөбүрүн төлүүгүт да бикиэ бу сүөһүтүн сиэппит сиэп сиэбитигэр бу бөрө ду тыатааҕы ду ситинник сир болду. Чэ бу бастан туран этэ ханна барар диэн. Это туһаҕа тахсыбат быһылаах этэ Так, оттон туох итиннэ туспа бэрээдэктээх конфискованный эти продукция охоты диэн һэ. Ол курдуктан буоллаҕына, если пригодный буоллаҕына, ну там ветеринарная экспертиза түмүгүнэн ити буоллаҕына Росимущество через реализуйданыахтаах. Ол курдук атыыланыахтаах, либо оттон ханна эрэ столовойга баран туттарыллыахтаах диэн. Сүрүннээн туох буолар. Оттон ити холобура дьыала бүппүтүн түмүгэр инник таххар ата сүрүннээн ити туох изъятай былдьаммыт ити туох булт туохтара көрүҥнэрэ туохха бараллар. Били улахан хоромньулаахтар ити туйахтаайын буоллаҕына уголовнай дьыала били вещественное доказательство курдук бэриллэр полицияҕа барыта дьыаланы кытары тэҥҥэ полиция бэриллэр. Онтон суут буолар, ону суут уурааҕынан Үксүгэр уничтожение диэчилэр то. Ага. Ону туох уничтожай уничтожение оҥорорго онно туспа бэрээдэк бар, эмиэ комиссия, акт толоруллар. Ханнар уматыллыахтаах. Да, скотомогильникка диэн хайыылар Туох вещдок быһытынан элбэхтэн уонна били халгылыыр, хайыыр, уһуннук били халгыҥҥа хатарыйан онон борту буолан хаалар. Ол били дьыала хаһан тэрили хайыр диир оннук үксүлэр оннук аха. Ханна хараллалларый? МВД иһинэн. МВД МВД тоно суд быһарааччы. Үксэ биһиэхэ этээччи бу туох Министерство экологии туох уничтожение оҥорулунтун диэн. МВД чааһынантан бэйэлэрэ итинник курдуктарга эмиэ договоренностаахтар. Онтон иин раз улахан складтарга, ледниктарга до решения суда хранить болар. Сөп, аны туран боллаана Киис туох тириилэрэ хаяччы. Киис тириитэ үксэ ити Росимущество хаяччы. А ол аукционы күнү түлээх аукционга барар. Билин наха буртук бакол реализация барааччы диэн этим. Ото ити эт эт буллаҕына үксэ уничтожение бар. Сөп, аны туран ити дьиэ сүөһүтүн тардыы планна киниэхэ хоромньуну кимне төлөөбөт батта. Мен билэр бинен. Өскөтүн аны туран биһиэхэ холобур һылгыга табаҕа страховой компания страховка оҥорботтор. Хэрэҕэ бэттиэннэр. Биһиэнэ свободный выпас диэн сылдьар дииллэр. Ол иһин страховка оҥоһуллубат буолан ким даҕаны хоромньуну төлөөбөт диэн өйдүүбүн мин. Оннук туу ити тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһа ити. Тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһа биһиттүүттэн не төлөбүр суох. Министерство өттүттэн. Тоҕусын билэрбитин өннө компенсация оттон Министерство сельского хозяйства бар үлэлээн хөп буолу. Так не так субсидияларын оҥорор ди. Мин ини булан ыйыта сылдьыбытым тыа хаһаайыстыба министерствоттан бу бөрө бөрө иһэ тардыбыт ылгытын ынаҕын оннугар эһиги тугара толуйаҕыт ту диэн. Ону билэр биһи суох диэбиттэрэ. Холобур, хоҕуруу атын регионнарга тыа хаһаайыстыбатын кыылын страховкалыыллар диэбиттэрэ. Тоҕо диэтэххинэ, кинилэр антах хотоҥҥо бааллан тураллар, киэҥ сиринэн мэччийбэттэр. Биһиги сүөһүбүтүн страховкалыахтарын баҕарбаттар, тоҕо хайа биһиги ынахпыт даҕаны көҥүл мэччийэр сайын быһа, һылгы таба туһунан киһитэ да барбат диэн. Ол иһин били риск наһаа улахан буолан ылбаттар диэн холобур. Сөп. Өссө биир истээччини ылыаҕын. Алло, дорооболору. Дорообо. Мин бу маннык туохтуум. Дьэ бу булду айылҕаны харыстыыр дьоннорго этээрибин ити. Холобур, ити өртөөһүнү баар дии. Тоҕо ити көҥүллэтэҥҥэ туруорсаҥҥа туохтаах. Булт ас барыта тутууга онтон өртөөһүнтэн тутулуктаах. Бүттүлэр олох булт ойуурга туох да суох буолла барыта лаҥха туох. Ону ити ыйытаарыбын. Сөп. Өттөөһүҥҥэ иһи кыттыгастааххыт да? Биһигиттэн өртөөһүн чааһыгар буоллаҕына итиннэ туспа эппиэтинэстээх департамент бар. Департамент лесного надзора диэн. Оттон кинилэр эппиэттэхтэрэ иһин буолуо ити боппуруоска. Оттон кэлэн баран буоллаҕына федеральнай сокуоннарынан көҥүллэммит бобуллан турар буолан ханнык эрэ моментарга көҥүллэнэр. Контролируемый сельхозпал диэн эмиэ бааллар холобура сөп. Оттон ону эмиэ туспа бэйэтэ туспа бэрээдэктээх. Ол курдуктан ити же лесопожарнай формированиелары барыны кыттыны ылыахтаахтар. Холобура хайыр булланыттан Сөп ити лицензия биэритин туһунан дьэрэ түмүктээн биһиэххэ билиэн холобур эрдэттэн сайыҥҥыттан ылыахха сөп диэн буолбута дии. Оттон бу билигин булчуттары билигин бу булпут сезонуттан биһиэнэ түргэн баатык кэлээччи. Ол курдук сааспыт биһиэниттэн түргэн баатык кэлэр. Оннукутун ол курдук буоланыттан булчуттары барыгытын ну оттон разрешение уже билигиҥҥи туохха биһиги территориальный комитеттарбытыгар бараҥҥыт ылыаххытын син. Оннуттан ким интернеттаах через eякутия.ру порталынан эмиэ заявление биэрэҥҥит эмиэ билиҥҥи момеҥҥа в настоящее время эмиэ разрешение баран ыларгытыгар тон хайыам этэ сүбэлиэм этэ. Тоҕо диэтэр буоланыттан биһиэнэттэн как всегда сааспыт эмиэ туох баатык буолуоҕа. Түргэн баатык тиийэн кэлиэҕэ уонна булчуттарбыт эмиэ там, там как обычно бывает баттыдьи холобура сезон ньиэр кэлиннэр эмиэ баран ылаалара ол курдугуттан бэйэҕитин ньиэр бэйэҕитин эмиэ харыстааҥҥыт бириэмэҕитин харыстааҥҥыт эрдэтэ ыллата разрешениегытын куска ыларгытыгар диэн ыҥырабыт. Саамай хүрүнэн ньиэрбэни уонна бириэмэни харыстыганы. Өссө биир кистэ истээччим кыттыһар дииллэр. Телефоммут Алло, дорооболоро. Дорообо. Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович. Сөп, истэбин. Дьөгүөр дорообо, Дьөгүөр саҥа кэлбит сылынан итиитик истиннэ эҕэрдэлиибин, доруобай буо. Үтүө күннэн махтал Егор Егорович биллим. Уонна туох диэн ыйытабын. Ити холобура син биир сылгыга туохха ынахха ити бөрө, бөрө таппытыгар син биир төлөөбөттөр. Сээпкин да страховката уох ону. Онон буоллаҕына ити бөрөнү уопсайынан лицензията уон биэриэххэ дуу эбэтэр лицензиялиир буоллаххына олох кыра гына лицензиялаан баран туохтук биэрэр гына оҥоруохха наада. Тоҕо диэтэххэ бөрө диэн аллахайда аҥаста уже билигин биһиэхэ гына тардан турар. Ону ону харыһыйымыахха наада эбэтэр лицензия биэрэр буоллаххытына бу бэйэбит бөрөбүт диир буоллахтарына бу, бу таппысыкыларын барытын төлүөххүтүн наада. Сөп, өйдөннө, Егор Егорович. Сөп, уонна өссө биир статья эмиэ хайыахпыт онтон дьэ ыйыта хоруйдуохпут. Олу, үтүө күнүнэн. Дорооболорун. Сөп истэбит. Мэҥэ Хаҥаластан Гаврил Гаврильевтан ыйытабын. Ити Дьяконовтан ыйытыахпын баҕарабын да. Быйыл араадьыйаҕа туох тэн иһиттим ити Бүлүүгэ ду ханна ду икки кээсэрин ылбыт киһини үс сылга суровай режимҥэ уураахтанна диэн. Ньурбаҕа. Ити кини ханыыга сөптөөх уураах дуу? Хайта бу кинилэр үөскэппит балыктара бу кээсэри иһин киһи олоҕун алдьатыы диэн хайтаҕы Сөп доҕоттор. Итини өйдөөтүбүт. Сөп. Сөп. Ити бастакы ыйытыыбытыгар киирдэххэ ити Дүпсүнтэн Егор Егорович ити бөрө хыынатын ханна олохтонор ити? Ити иһи талбыккытынан олохтуур сынаҕыт буолбатах ити барыта федеральнай. Бу барыта федеральнай норма быһыытынан барар. Ол курдук буоланыттан. Бөрө разрешениета биһиэнэ тон билиҥҥи кэмҥэ хаамай уһун сроктаах, болдьохтоох. Ол курдук буолаана атырдьах ыйын бастакы күнүттэн эһиилги сыл бу кулун тутар 31 күнүгэр диэри бултаныллар. Онуттан разрешениелар в свободном доступе барыта бааллар. Алта мөһөөх биоһун Хаамай кыра сыанан оттон быһыллан турар. Онуттан алта мөһө биэһон төлөөҥҥүт спокойно бөрө лицензиятын ылыаххытын сөп. Дьон холобур киһи ол ыал устун бара хачыта буолбатах була дии. Киһин үлэлээх хамнастаах киһин уйунар хачыта алта мөһөх биэһон диэн сөп. Онтон кээшере диэҥҥэ киирдэхпитинэ бу кээшере иһиги туоххут буолбатах. Иһи манна кыттыгаскыт суох курдук көрөбүт буолбатах. Оннуттан итиннэ уже бу Осенон бул чаһыгар балыктааһын чаһыгар ити туох ыстыраап туохтара ущербалара сүрдээх үрдүк уоннаттан бу хокуон өттүнэн эмиэ кытаанах. Холобур, кээчэрэнэн дьиҥэр лицензия быһыытынан те кээчэрэн хатыыһы лицензия быһыытынан киһи ылан бултуон сөп. Өлүөнэ өрүсүнньүгэр холобур хыспат буоллахпына хүрбэ түөрт учаастак быһыллан турар бу хатыыһы бултуурга. Онно үс хатыыс иһин чэпчэки этиэ этэ. Балтараа тыһыынча да тыһыынча Разовая лицензия. Разовая лицензия холобур киһи ылыан сөп холобур. Онтон бу уже атын тэрилтэ компетенцияда. Манаттан киһи биири бэлиэтиэн баҕарар кинилэр хайдах даҕаны ону сөп дииллэр. Сокуон хараҕынан көрдөххө инспектордар ыыспатахтар диэн буоллаҕа дии. Ол гынан баран кинилэр истэригэр баар наһыныыллара буолуо гынан баран итинник түбэһэр түгэҥиниэр бу эппиэтинэстээх үлэһит дьон оттон сокуон эрэ хараҕынан халыттараллар буоллаҕа дии. Оттон ити уопсай федеральный порядок быһыытынан оттон көрдөххө оннук буоллаа диэбит да. Сөп, аны туран буллаҕына угуйукка барыахпыт эмиэ чугаһаата. Ол гынан баран быйыл былырыын булт сокуонун быраабылатын 13 ыстатыйатыгар ити уларыы киирбитэ. Бу ураты харыстанар сирдэргэ булт туһунан. Антон Ити туохпут төрүөтэ элбэх этэ. Ити законопроект оҥоһуллара. Биир улахан төрүөтэ диэн бу бултааһын бу ураты харыстан эһиргэ бэрээдэктэниллиэхтээх диэн уонна били туох диэн территориальная схема охотничьего хозяйства республики диэн улахан научнай үлэ документ оҥоһуллубута. Ол документ түмүгүнэн бу ураты харыстан эһиргэ сыһыарыллыбыт бултанар тэрилтэлэр сыһыарыллыбыт сирдэрэ маннык бэйэ-бэйэтигэр маннык туох үрдүөр түһээн хаалбыт буол балаһыанньата тахсан кэлбитэ наложение буолан хаалбыт этэ үксэ буоллаҕына ити кыра ахсааннаах норуоттар тэрилтэлэр этэ общиналар родовой общиналар охот участоктара буолан таххыбыта ол иһин ити улахан айдааннаах вопрос тахсан кэлбитэ. Хайдах бу боппуруоһу быһаарабыт диye. Бу ураты харыстанар сиртэн ити охотугуйалаах общиналар общиналары общиналар хинжалар буолуо родовой общиналары таһааран бырааттыахха наада диэн эбэтэр бу ураты харыстанар сирдэри хирин кыччатыахха наада диэн вопрос турбута. Онтон ити туох турбута дилемма хайытыр дааны холобура биһиги ураты харыстанар сирдэрбитин хамсатарбытын барытын ити федеральнай министерствотын кытары согласованиенан бар ону кыайан туох хайдах да кыайан хамсатар кыахпыт суох этэ кинилэр согласование биэрэр кыахпыт суох диэбиттэрэ стратегия развития особо охраняемых природных территорий Российской Федерации бар диэбит онно ол онно сөп түбэспэт ол иһин онно кыайан кыччатар. Территориятын кыччатар кыахпыт суох диэбиттэрэ. Онтон ити кырах саанаах норуоттар буоллааны ити урут уруккаттан былыр былыргаттан олорбут сирдэрэ үксүлэрэ инньэ ити ураты харсынар сирдэр тэриллиэхтэрин иннинэ документнээх на землепользование землевладение диэн документнэрин иһин оҥорбуттар эбит. Онтон били охотугу диэн оҥордохтор кэнники били сыһыарыы буоллаҕына буолбут кэмиэр. Онтон ол иһин кинилэри эмиэ таһаарар эмиэ сүрдээх ыарахан этэ. Онтон туох бу кинилэр били аһаан ииттинэн олорор сирдэрэ буоллаа дии бултаан иҥнэ бултаан балыктаан ол иһин бу бу боппуруоһу хайдары быһаарыахпытын наада диэн биһиги бу законопроект толкуйдаатыбыт. Сөп итиннэ биһиги халгыахпыт биһигин бэрт кылгас эмиэ угуйукка тохтубут. Ааспыт сыллааҕы бул алт хаһаайыстыбатын үлэлэрин түмүгүн туһунан уларыйыылар тустарынан халгы кэпсэтэбит. Билигин оттон Анатолий Попов ити 13 ыстатыйаҕа киирбит уларытыыныттан ураты харыстынар сирдэргэ бултуур буолубут туһунан кэпсээн испитин туһун билигин халгыыбыт. Тоти бу хокун киирбитинэн бу ити проект хайдах оҥоһуллубутун ити кэпсээн испитим. Ол иһин бу биһиги Росохотрыболовсоюз диэн били тэрилтэ бар улахан били федеральный. Ол даҕаны биһиэхэ көмөлөспүтэ, депутаттарбыт көмөлөспүттэрэ бары бары бииргэ үлэлэһэммит ити проект оҥоһуллан бу туох Хокуоннай гына оҥоруохха сөп. Хокуоҥҥа киллэрдэххэ, бу ураты харыстанар сиргэ общиналар сирдэрэ охотугуойалара били үрдүгэр сытара, наложениета хокуоннай буолуон сөп диэн. Бу туохтара срога бүтүөр диэри онно законно олоруохтарын сөп диэн хокуоҥҥа киирдэ. Оттон биир уонна биир түмүгэ диэн туохха бул бул ураты харсынар хокуоннарыгар ханнык бултааһын барара чопчуламмакка турбута. Ол курдук научнайга бу регулированиеҕа культурно-просветительский диэн ити бултааһыннар бааллар уонна кыра ахсааннаах норуоттар бултааһыннара эмиэ биллибэккэ турбута хайдах ураты харыстанар сиргэ бултанара. Федеральный порядок блин даҕаны хоһуппат дии. Онто федеральныйга бар гынан баран маннык туга суох. Чопчута суох. Чопчута суох. Ол иһин били барта чопчуланнын диэн бу Саха сирин хокуонугар киллэрдибит бэрээдэктэннин диэн. Оннуттан бу ураты харысына сиргэ уусайынан бу бултааһын любительскай бултааһын хайдах барыахтааҕа онно эмиэ итиннэ эмиэ чопчуланна бэрээдэктэннэр. Ол аата холобура Хаччах бу туох ураты харыстанар сирдэри хайыыр тэрилтэ дьаһайар тэрилтэ дирекция биологических ресурсов диэн баар особо охраняемых природных территорий и природных парков кини бэйэтэ бэрээдэк оҥорор ол курдук бултуур сирдэри аныыр ити ураты харыстанар сир барытыгар бултаммат диэн бу холобура быйыл бу сиргэ бултанар эһиил бу сиргэ эҥин диэн курдук уларыта сылдьыан сөп бултуур күөллэрин иһин холобураны кыыл били тугуттан хайдах элбиириттэн аҕыйыырыттан көрөн уонна ити хааччахтаммат кыылларга массовай ити көрүҥнэргэ уочарат быһыытынан көҥүлү биэрээһин буолар онтон били хааччахтанар кыылларга ити туйахтаахха эһэҕэ организация охоты диэн киирдэ. Ол курдук бу ураты харысынар сир инспектордара холобура именно ураты харысынар сиргэ бултанар хааччахтанар лимит аҕыйах буолар наар курутун били ураты харысынар сир диэн ол иһин били элбэх дьоҥҥо табыллыбат ол иһин итиннэ үчүгэй контрол үөскээтин диэн Уонна били элбэх киһи бултуон хөп диэн холобура туох оҥоһулунна. Били организация охоты коллективнай бултааһыннары тэрийиэхтэрин сөп диэн ити сокуоҥҥа киирдэ. Ол курдук холобура заявканан булчуттар, булчут биригээдэлэрэ онно мустаннар холобура хаччы төлөөн бу ураты харыстанар сиргэ инспектор дьаһайыытынан Холобура бу коллективный бултааһын оҥоруохтарын сөп. Инспектор бэйэтэ баар буолуохтаах. Инспектор онно баар буолуохтаах. Ол аата ордук үчүгдүк контрол баар буолар. Кини бэйэтэ холобура бултанда даҕаны көҥүлү сабаллар. Уонна онон бултааһын бүтэр диэн. Билиҥҥи туругунан буллаҕына холобура билиҥҥи буолуо да уруккунан холобура уочарат быһыытынан бэриллэр этэ ким бастыы заявление кэлэн биэрбит ол киһи ылар этэ хааччахтан уоннуттан бэйэтэ баран бултуур этэ. Онуттан били ким инспектор контроллаата контроллуур кыайан били туга тиийбэтэ кыайан контроллаабат диир курдук. Тону бэйэтэ бэйэтигэр ол булчут ыйдьар бултуур ити буоллаа дии. Сөп, ити хүрүн уларыйаннык буолла. Хүрүн уларыйаннык. Сөп, оннуттан үгүс киһини долгутар боппуруос бу хаҥа дьыл дьыл эрэннитэ уонна кэнниттэн бу тепловизоры туттуу боппуруоһун көрүллүүтэ. Иһинде туох көрүүлээххитий бэйэҕит? Билиэн холобур тепловизоры туттары сокуон көҥүллүүр. Ол гынан баран сорох булчут дьон бу кыылы-сүөлү кыдыйыыга тиэрдэр диэннэр бопсору туруорсаллар. Оттон бу сөпкө бэлиэтээтиҥ. Биһиги оттон араас өттүттэн эмиэ бу общественность өттүттэн этиилэр киирэллэр этэ. Оттон билигин да киирэллэр. Холобура бу тепловизор биһиэхэ көҥүллэммитэ 2023 сылтан көҥүллэммиттэрэ. Тепловизор, ночное видение приборунан бултааһын. Оттон онон булаанаттан бу основной кинилэр төрүтэрэ диэн тиээн эппитин курдук кыылы улаханнык туруорбаккалар шанс биэрбэккэлэр бултаан иһэллэр диэн хайыыллар эмиэ этиилэрин киллэрэллэр. Онон биһи эбээстээн бу кинилэр ото усай общественное мнениены истээрибит буоллаҕына биһиги анонимный опрос диэн бу министерство сайтыгар ыыталлар Онон буллаҕыныттан бэйэҕит мнениеҕытын ото киирэҥҥит итиннэ бу биһиги анонимный опроспутугар эппиэттээҥҥит. Онтон если что була холобура өскөтүн бу тепловизоры холобура бобуорга диэн основной били преобладающий голосование быһыытынан баһарылыннаҕына оттон онтон биһиги итини хайааммыт федеральный центрга Минприроды Российской Федерации эмиэ бу тепловизоры бултааһыҥҥа бултааһынынан уонна ночное видениены бултааһыннарынан ити боппуруоһутун боборго диэн вопрос туруоруохпут диэн. Основание болар. Төрүөт эрэ болар буоллаҕа ити. Биһи урут бобон олоруппут. Холобура вышкаттан эрэ бултуохха сөп диэн. Ил Дархан, Ил Дархан. Аха. Ону ти инник били бобор полномочиятын хоокунан миспиттэрэ. Ол иһин ити вынужденно инник хатыы сылдьан бултуохха сөп диэн буолла. Ону дьоннор үксэ хатыы сылдьыбаттар. Оннуттан хин биир ол массалаах сылдьан туһаналлар. Чэ холобур мин биир тайаҕы өлөрөргө лицензиялаах буолабын сөп атыыр тайаҕы. Ону ол биир тайахпын өлөрөрбөр тоҕо мин тепловизор туһанарбын утаралларын мин олох өйүм хоппот. Тон итиннэ буоллаҕына туох тон бу Кылга шанс бериллиэхтээх диэн Кылгаттан шанс бериллиэхтээх аха. Сөп. Очо кылым шансылаан мин ол тайахпын кыйан сиэбэт буоллаҕым дии. Отон тон итиннэ буоллаҕына эттэххэ эмиэ противниктар эмиэ баарлар утарылааччылар уонна эмиэ бу өйөөччүлэр эмиэ бааллар аха. Онтон били дьиҥинэн культура охоты олох үчүгэйдик туттан сатыы сылдьан көҥүлгүн тута сабаан инник туһанар эбитин буоллар киһи оннук туһаныан сөп. Ону биһиэхэ үксүлэрэ массыынаны сылдьан туһаналлар. Уонна ити биир көҥүлүнэн хаһы да туһаныахтарын сөп диир. Бултаан бараннар холобура лицензияларын хаппаккалар эрэ кистээн кэлэн бултуохтарын Ол аата маннык бу боппуруос күөрэйэн тахсыытыгар дьон бэйэтин булка тус сыһыана культурата культурата хайдыан наада. Бу культураларын биир улаатыннарахтарын наада холобура инниккен. Сөп уонна хайдах танахтыбат буоларбыт табыллыбат былырыын оттон ити ааспыт сыл ахсынньытыгар бу Ил Дархан Саха Республикатыгар 2035 сылга диэри булт хаһаайыстыбатын сайдыыта диэн улахан кэнсиэпсийэни ылынан турар. Бу туох кэнсиэпсийэний хайдах быһыылаахтык олоххо киириэхтээҕий итинтэн туһунан ахтан ааһын эрэ. Оттон концепция бэйэтэ аата бэйэтин дьиэтэр концепция развития охотничьего хозяйства. Ол аата булпут хаһаайыстыбатын бу республикабыт сайдыытыгар сүрүн докумуон буолар. Оттон бу основной концепциябыт сыала-соруга оттон бу кыылы-сүөлү рационально туһанааһын, оннуттан харыстааһын, оннуттан биологическое разнообразие элбэтээһин туһунан, оннуттан туспа итиннэ эмиэ бэйэтэ принциптэрдээх, оттон принцип быһыытынан бу биһи бэйэбит булчуттарбытыгар булпут качествотын уонна доступноһын улаатыннарыахтаахпыт диэн, оннуттан кылбыт-сүөлбүт элбиирин туһугар үлэлиэхтээхпит диэн оннуттан бу булпу хаһаайыстыбата биһиэхэ экономически устойчивый буолуохтаах диэн сүрүн. Оннуттан итиннэ бэйэтэ основной задачалардаах. Онуттан механизмнардаах. Туо диэн булчукка киһиэхэ дигинэн бу сыһыаннаах буолар. Киһиэхэ ну концепция бу булчукка хайдах үчүгэй буоларыгар диэн анаан хайаннылыбыта оҥоһуллубута бул хаһаайыстыбата то есть бул кыыл элбэх буолаа булчукка үчүгэй буолаа биллэн турар бул хаһаайыстыбабыт экономически устойчивый буоллаҕына кыылбыт да элбэх уонна экономическая отдача да баар буолар холобура республика үчүгэй буолар нэһилиэнньэ үчүгэй буолар холобура бары өттүнэн үчүгэй буолар диэн кыылга да үчүгэй булчуттарга да үчүгэй Ол ону барыта рационально туһаныллан, бу вектор развития, направление пути развития диэн оҥоһулунна бу докумеҥҥа уонна оттон биир сүрүн тугуллаана именно бу концепцияҕа күүстэри түмээһин диэн. Ол аата холобура бу биһиги аҥардас Министерство экологии эрэ бултааһынынан дьарыктанан булту хайыннара сатыыһыдьыахтаахпыт. Ол аата биһи элбэх бу сыһыаннаах министерстволар бааллар. Бу концепциянан били үөрэтэн бигэргэтилинэн көрдөххө уонна атын тэрилтэлэр общественнай тэрилтэлэр ол ити туохтары күүстэри барыларын түмэн бары бииргэ үлэлиирбитигэр диэн анаммыт концепция то есть тугунан били хаччы да өттүнэн көрөөһүнэн холобур Минсельхоз, Минарктика нөҥүө Министерство предпринимательства өттүнэн бары өттүнэн маннык түмүллэн үлэлиирбитигэр диэн. Урут була оннук хуота буолла холобура. Оттон бу концепцияны олоххо киллэрэр били механизмнары оҥоруу хаһааҥҥыттан саҕаланыахтааҕа уонна хаһан түмүктэниэхтээҕий диэн. Чопчуннук болдьохтор бааллар дуу? Баар ити бу туох ууракка ыйылла сылдьар 6 ый иһигэр биһиги былаан бигэргэтиэхтээхпит бу механизм концепция киирээһинин толорооһунун былаанын оҥоруохтаахпыт уонна Ил Дарханан правительствонан бигэргэтиэхтээхпит. Онно холобур биирдилээн булчуттар ити булчуттар түмсүүлэрэ этиилэрин киллэриэхтэрин сөп буоллаҕа. Киллэриэхтэрин сөп. Инньэ барыта туох бииргэ үлэлээһин диэн курдук буолар. Ханна тиийэллэр? Эһиэхэ бэҕэтиигэр тиийэллэр. Биһиэхэ оттон министерствоҕа обращениеларын ыытыахтарын сөп официально. Бэйэлэрэ да кэлэннэр билсиэхтэрин сөп холобура. Онно холобур те бу туйахтаах кыл болдьоҕун кыччатыыны буоллун, бу тепловизоры утарар дьон буоллун, бары манна киирэн биэриэхтэрин сөп. Мен манна бу биири тэһин бэлиэтээбитим элбэх онуттан бу бириэмэбит тиийбэтинэн барытыгар киирбэппин гына манна биир дьикти баар этэ. Бу хаха иһигэр 89 бултанар кыыл баар диэбиттэр, кыыл көтөр диэн. Ол иһигэр бу мородунка, летяга, выдра, сибирский крот, азиатский бурундук игин диэн бу кыыллар киирээн дьаллар бу. Бу чахчы бултанар кыыллар дуу битэр бу ити хайдаҕай? Тоҕо балар киирэн хааллылар бу? Лицензия берен Итинне буллаҕына ити холобура камнешарка, мордунка диэннэр ити барыта водно-болотная луговая дичь диэн ааттаналлар. Тон биһиэхэ буллаҕына уопсай били тон көрүҥнэрэ ити били холобура кулики элбэх баалар бутта дии. Элбэх. Онтон ити буоллаҕына тэһин биир бу уопсай категориянан водно-болотная полевая дичь диэн барар. Онтон бу күһүн бултааһыҥҥыттан в принципе но алта мөһө биэһин төлөн госпошлина төлөөҥҥүт интэриэстээх буоллаххытына болтуоххутун сөп диэн холобура этиэххэ сөп. Интэриэһинэй эбит. Ити же курдук били туох эмиэ ити литяга быһыытынан эмиэ булт көрүҥүнэн биһи республикатыгар эмиэ ыйылла сылдьар онтон эмиэ итиннэ же эмиэ напушные виды эмиэ кэлэн эмиэттэн интэриэстээх буоллаххытына ылыаххытына. Онон интэриэстээх дьон эһиилгиттэн бу быйылгыттан быйыл күһүҥҥэттэн бу моҕотойду барыахтарын сөп эбит, куроттуу барыахтарын сөп эбит, сусликтыы барыахтарын сөп эбит буолан тахсар була. Чэ биһи бу докумуоҥҥа оттон кэлин эмиэ хайаатар даҕаны тохтоон анаан-минээн кэпсэтиэхпит тойоноххына бу олус элбэх тиэмэни хабар туох, олус элбэх хайысханы хабар докумуон. Онуттан бүгүҥҥүттэн кэпсэтиибитин биһит түмүктүү чааспыт тиийэн кэлэн онон кэпсэтиибит бүтүөн иннинэ дьэ Анатолий эн көрөөччүлэргэ истээччилэргэ баҕа санааҥ тугу эппэккэ хааллын тугу тиэрдиэҥ этэй? Онтон бу булчуттарга оттон бу ааска сезоннаргар этэҥҥэ бэлэмнэнниннэр диибин. Онуттан бултааһыны культураны хайыннара турарга үөрэттиннэр, оҕолорун үөрэттиннэр, бэйэлэрэ эмиэ хайдыахтарын наада. Өбүгэлэр бу именно бултарын харыстаан бултааһыннахтарына бэйэлэригэр да үчүгэй буолла. Онуттан ситиһиилээх бу һааскы булту көссөллөрүгэр диэн. Дьэрэ Егор. Мин эмиэ бу Анатолий эппитигэр кыттыһабын. Онуттан хас биирдии булчутуттан бу именно булы кылы бултааһын диэн булбакка эрэ холобура эмиэ харыстыыр туһунан эмиэ ханыахтаах ол курдуктан бу биотехниянан эмиэ дьарыктаныахтаах чыһыныгын оттон биһиэхэ бу министерствоҕа эмиэ кэккэ бар тураллар онтон бу заявканан биэрэҥҥит эмиэ биотехния кыттаҥҥыт оттон бэйэбит кылларбытын харыстыаххайын диэн ыҥырабын. Сөп, Егор Анатолий кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар эһиэхэ махтанабын. Үлэҕэ туттан халгыы даҕаны үчүгдүк таһаарыылаах буолуҥ, ситиһиилээх буоллуҥ. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр ол гынан баран сотору өтөр эмиэ көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолуҥ.